Central Christian Khanglai Pawl General Conference matna ding mun ahi tak hi. T. Phailian field ahi e. A nasa khop mai hall hi. Hall ti diam, pandal ti diam. Field pumpi hi a lua suak zing e. Social work hi a châng leh bial in a kikuan a. Mary Vaiphei, welcome back. La fel ta lui u pau. Kei tu i kiman pan. Tuni hi keu Mary social work na hung aw ba kipak um khop mai e. A lo theilo. Tuni hi dâk 1 ah program ka nei a, zia ma chu va pang go vak ka hi. Tuni hi Centenary kochuam, keu kochuamte ka kuan niu ahi. Khanglaite haw fel thei ma ma zing u. Chung lam a pang lawi, a nuai lam a pang lawi ti hun sep thei thei sêm sau sau u. Kei hin bang ka va sêm diam ka he puai. Ka pu le fel ma ma a. Ka pu Lal le fel ma ma zing a. Pate haw, pute haw fel thei ma ma zing u. Hi lam ah hi lawi upate ding ding pa lawi, Upa ST Satboi lawi. Hi lam ah hi Pu H Manlian lawi. Hi hi a suak pa. A bodyguard pa maw, pa man, la bodyguard pa maw la. Ama bodyguard ke. Mi a hoi e. Pa man in nang chu ka bodyguard a ti chu. En, hilo nang chu maw. Hilo ama hi nang bodyguard ti dan kigen chu dik la sa em. Tunai chu Mary status i et ei la Haflong zinna. Haflong lam a lawite status zosia Mary. Ka va kuan sun sun ni le numei sep di talua um pua. Numei umlo hela ka ti leh pani pathum vel a hung ahile le thingpi awm a ka sawl ui tiu a. Kei le va chia ka aw la ka ti leh lawi upate'n, nang chu tak hin kichu mai mai ei tiu. A chu mai mai ding a va chia kei hi. Tu hi hall sakna lam ah physical arrangement ah chairman pa vak hopi ding i hiu a, zia hi Pu H Manlian ahi. Ama hi a fel ma ma zing a, tangval tampi'n le phâk lo hi ama felna hi. Bang gual gual hem kisingsakna ti haw vel ama panmunna lamkai hi vak dong deu hitiu. Zia hall kisa hi feet bangzat vel ei di leh, a pumpi hi? 180 by 150. A dung 120 by 150 di ti leh a mun a dai ta pua ma. Zia kisun neu thak ahi. Hall hi a lian ma ma ing a, i nasêmte haw hi tuni tiang ah hin lungtun lona hem ahiloleh lungtunna lam neucha lei vak genpiak thei diam? Bial sung a mipite tawm ngai thei khop mai u. Neu a lian a thanuam ma ma ua. Khanglai a hing le nu leh pate'n tha tam tak ei seng bik a, tuni tiang ahi chu lungtun lona ding um sam puai. Kipâk um e. A dikin nang hi buai ma ma ding le hi ahinla buai pum pum in Central Committee in a hung guatnate haw la hung supi ting a kipâk um ka sa ma ma e, keima mimal tak in le. Tu'in hall kisak dan hi zia tak hi, zia hi, hi tak hi ti hi mat ding ahi, hi tak hi ti hi di hi ti haw kha neucha hung genpiak thei diam? Tak hi, tak a in khuam chomcha kiphuk thei tan na. Zia pat hi, zia tak a khuam kiphukna tiang kha stage ding maw. Stage ding ahi. Tak a VIP deu le committee-te haw chutna ding mun hung intin, a awngna mun, khuam lona mun mun hi lamtual ding. Hi tak line hi maw. Lamtual ding ti haw hi. A nasa khop mai a. Pandal hi i vak et ahileh a lian ma ma zing a, khanglai hi Tangphai Synod Sung ah hin khanglai member bangzat vel hung khawm thei ding ah hisap ah la bawl ui diam ni chu neucha i vak gen piak ti le. A tângpi chun i gam dinmun en a, buai ziakin nidang ah khanglai haw kha le mun tin kithethâng in, ei mun a um talo gam chuam chuam um ahileh, in tu a ngaituana um chu 5000 tângpi vel chu. 5000 tuam lak vel ma. Kipâk um e. KKP General Conference lawk tak ah i mat diu le kinep a um a, lawi upate la panlâknau a kitup a, za um bawk a kipâk um ka sai. Chuleh khat ka gen be nop chu lamtual hi i va ka dei leh neucha ahi. A zawm zin zen a. Ahinla, nu leh pa khanglai tikin ka vak hesak nop chu, nuizat um thim le bang ding ahi na, lamtual hi neu ahi ziakin i lam pha leh pilvang hi tin maw. Chop vel, tai vel, lawm lam kha ha bawl ta hi ti. I chop vel, tai vel ding kha chu a mun in le dai pua. Lam dan thiam tak in, ei ngen kha i leng vel ing leh ei ngen le kidaw lo ding ahi ziakin maw. Lam dan thiam tak a lam dingin ka vak hesak lei ve. A lam ding ti haw kha tu pat hi kisingsak lawk ten ngai ta'n a. Ti hin sep thei lam lam sêm sau sau u. A chung lam a kal lawi, a nuai lam a pang lawi. Tuni hi a chung hi, hi deu ahi, bawl tângpiu hi. One, two, three. Lam ahi, lawi upate. Chung lam ate. Nuai lam ah kipat hi sap lai sek ui hi. A khau hawm a, a khina ding haw. Naumuan le a spec ta kar e. Naumuan fu pen i ti. Oi ha, ha nei chong le um zel ka ning e. Tuni hi nungâk fel tak takte le hung kuan sau sau u. Khau a zial u. Fel thei khop mai u. U Thiam. Fel a fel ei mai. I lam ai le nungâk pani um kit u. Jubilee kochuam ah kipat nungâk fel pani ahiu a. Fel thei ma ma zing u. Khau haw, bang bang haw a bawl u. I lam ah khun tangval haw, ahiloleh upa la haw. A chung lam buaipi pawl, a nuai lam ah bang bang hem sep thei thei sêm pawl ti hin. Sep thei chiat u, sêm sau sau u. I lam khu le lawi upate haw um u. Hung tun be zel zel le um zel zel u. I lam khun. Chule, zia lam ahi reception counter ding a la buaipi pawl a um kit u. KKP General Conference a ding ah pandal sate hi ve, fel thei ma ma zing ui, ni cheng le ti kuan ahiu. Hi. Yes, hi. Ka gang hi fel ma ma i nga ma hile. Khanglaite hall sakna hi. Ha pan ma ma i nga ni cheng tawhbang a hung kuan zing zing hi.